正源寺と申します。今日はこういう機会を与えていただきまして大変嬉しく思っております。My name is SHOGENJI, and I'm very happy to be given this opportunity to speak to you today. ご存知の通りですね、昨年の10月の菅前総理のですね所信表明演説をきっかけにですね、TPP の問題で大変対立が特に経済界と農業界の間で高まっております。As you all know, following on former Prime Minister Khan's policy statement speech on October 1st last year, there has been a confrontation deepening between mainly the agricultural sector and the economic sphere, especially over the issue of the Trans-Pacific Partnership. もう現在その対立がピークに達しているかのようでありますけれども、私はこの状態をですね、ある意味では不幸なことだというふうに感じております。You could say that we are now approaching the peak of the tensions right now. However, personally, I believe that this is a very unfortunate situation. 社会のですね、基本的なインフラであります食料の安定供給を担う。また食品産業、これは経済の重要なパートでありますけれども、食品産業に対して安全で安心な素材を提供する、これが日本の農業であるわけです。You have to remember that the stable supply of food is a basic infrastructure of society, and the food industry is a very important part of the economy. And Japanese agriculture serves to play the role of supplying safe and secure raw materials to the food industry. で一方ですね、質の高いと私あえて言いたいんですけれども、質の高い日本の農産物に向かう日本の消費者の購買力、この源泉はですね、元気な日本の経済にあるとこう言っていいわけです。We can also say, on the other hand, that the Japanese consumers who purchase the domestic agricultural products, and I would like to dare to say that they are of a very high quality, their purchasing power is dependent on a very vital Japanese economy. ですから農業界と経済界はある意味ではお互いを必要としているわけでありまして、この不幸な対立の構図をですね、できるだけ早く解きほぐし、冷静な議論をですね回復することが非常に大事だと思います。And so you could say that agriculture and the economy, in a sense, are dependent on each other. They need each other. And therefore, I believe that it is necessary to go back to very calm and rational discussions, eliminating this unfortunate confrontation between the two. ここで少し農業政策の問題について触れておきたいと思います。Let me touch briefly on agricultural policy here. 過去数年の間ですね、与党野党ともにですね、あるいは選挙を非常に強く意識して農業政策の議論がですねどうも内向きになりがちだった点があるわけで、この点もですね今回の TPP の問題が特に農業関係者に強い衝撃を与えた背景になっていると思います。If we look over the past few years, both the ruling party and the opposition party have been very conscious of elections in determining the policy surrounding agriculture. And because of that, discussions on agriculture have tended to become very inward focused. And you could say that that is in the background of the very strong impact which was given to the agricultural sector, especially surrounding the TPP matter. すぐ後に具体的に申し上げますけれども、ある程度具体的に申し上げますけれども、同じ民主党の政権の中でもですね、非常に大きな方向転換が生じているわけで、この理由としてですね、その民主党の中の農政に関するコンセンサスの低さがあるというふうに思います。Within the same ruling party, that is the DPJ, there is a very weak intra-party consensus
And there has been within the DPJ a change in direction with regards to the agricultural policies. And I would like to touch on this in more detail later on. 民主党に政権が移って、後ですね、昨年の3月に食料農業農村基本計画というものが作られました。これは5年ごとに策定されるものです。After the DPJ took control of the government in March last year, the basic plan on food, agricultural, and agricultural communities was established. Now, actually, this plan is set every 5 years. で、この基本計画の中で、例えば個別所得保障、あるいは6次産業化といったことによってですね、小さな農家、小規模な農家でもですね、農業が継続できるということを非常に強く強調してきました。And in this plan, it was mentioned that there would be a compensation scheme for farm households, that is giving them income support. Also, so-called the promotion of sixth industry, which means that farms could also do business in adding value and perhaps also integrating processing and retailing and other functions. And in this way, the plan emphasizes the fact that small-scale, small-size farms can continue agriculture. で、農業の規模拡大とですね、担い手の育成という点で言いますと、民主党の農政は前の自民党あるいは公明党の時代の農政よりも後退していると思います。And I believe that in the sense of expanding the size or the scale of farms and also in developing the core farmers, there has been a retreat in terms of agricultural policy compared to the time of the LDP and the Komeito party. もう一つ食料の自給率についても申し上げたいと思います。I'd also like to touch on the food self-sufficiency rate. 自給率についてもですね、民主党の基本計画は、カロリーベースで、現状 40% 程度ですけれども、10年後には 50% に引き上げるということを掲げております。With regards to self-sufficiency under this basic plan of the DPJ, well, presently it is about 40% self-sufficiency on a calorie basis, and the plan is to raise this to about 50% in 10 years' time. 5年前の基本計画の時にはですね、10年後に 45% という目標を立てておりました。In comparison, 5 years ago, if you look at the basic plan, the target was set at 45%. で、こうしたですね、農政におけるですね、当初の民主党政権、つまり鳩山政権の時代の姿勢スタンスとですね、それと菅政権あるいは野田政権のですね、農業の競争力を強化するというこういうメッセージの間には非常に大きなギャップがございます。And there is a rather large gap between the position or the stance initially taken by the Hatoyama administration after they took over government and the message that is being communicated by former Prime Minister Khan and present Prime Minister Noda, which is emphasizing the enhancement of competitiveness of the agricultural sector. で、この党内のですね、ギャップを象徴するのはですね、これもご案内かもしれませんけれども、現在 TPP の反対派の先頭に立っているのが前の農林水産大臣の山田正彦さんという事実であります。And perhaps symbolic of this, you may know that within the DPJ, the person leading the opposition to the TPP is former Minister of Agriculture, Forestry and Fisheries, Mr. Masahiko Yamada. で、同じ民主党の政権の下でも非常に大きく揺れる農政はですね、今や農業のある意味で最大のリスクファクターになっているのではないかとすら思います。
So I almost have the feeling that because agricultural policy is oscillating so greatly in this way under the same DPJ administration, this is beginning to be one of the biggest risk factors for agriculture. でそういう意味で農業政策の立て直しが必要だというふうに思うわけでありますけれども、そのためにもですね、日本の農業の現状についてきちんとしたバランスの取れた認識を持っておくことが大事だと思います。So in that sense, it is necessary to revisit the agricultural policy, and that means that we need to take a balanced view of what is really taking place. ちょっと過去を振り返ってみたいと思います。So let's briefly look back on the past. 1955年、これは日本の高度成長がスタートした年でありますけれども、その後の半世紀でですね、この日本の1人当たりの実質所得は8倍に増加しております。We could say that 1955 was the year in which the high economic growth period started in Japan, and half a century has gone by. And in that time, the per capita real income of the Japanese has increased 8 times. で、この経済成長の下でですね、施設園芸ですとか畜産、畜産というのは酪農なんかも含みますけれども、こういったですね、集約型の農業の分野ではですね、経済成長とともに需要が増加する、例えば野菜ですとか、あるいは肉類をですね、こういった需要をですね、に応えて生産を拡大したわけです。And under the high economic growth, there was in the field of so-called intensive agriculture. This is agriculture like vegetables grown in greenhouses that is under structures, as well as livestock, including dairy farming. In this field of intensive agriculture, along with the demand for vegetables and meats to respond to such a demand, the scale of this agriculture expanded. で集約型農業の部門ではですね、他の産業で働いている方と比べてもですね、遜色のないそういう所得を生むだけの農業経営が生まれております。So in this field of intensive agriculture, I think that the income level of the farmers has risen so that it is almost on par with the income of workers in the other industries. で法人化ですとか、あるいは雇用労働を使っている経営もごくごく当たり前の状況がございます。And in some cases, this intensive agriculture takes the form of being incorporated. It could be a corporation, and they could employ workers. でこれに対しまして土地量型農業、典型的には水田農業でありますけれども、この経営規模の拡大は極めて緩慢でありました。In contrast to that, the land utilization type of agriculture, this is, for example, rice paddy kind of farming, the expansion of the size of management here has been extremely slow. 北海道とかですね、秋田県の大型村のように規模拡大の進んだ例外的な地域はありますけれども、大半の都府県の地域では、小規模な水田農業を続けながらですね、仕事は農業以外の職業が中心であるという、こういう兼業農家、安定兼業農家が広く定着しております。There are exceptions, such as in Hokkaido and also in Ogata village in Akita prefecture, but in the other prefectures, there has been a continuation of rather small-scale rice paddy farming, and on those farms, there have been broadly seen the form of part-time farming. These are farmers that get income other than farming, and they also do farming, so that has become a rather stable manner. 規模拡大を進めている農家もなくはないんですけれども、少数派であります。水田農業についてはですね。For rice paddy farming, although there are those farmers that try to expand the size, I can say that they are a minority.
お手元にですね、グラフを用意してまいりました。1枚目はちょっとご覧いただきたいと思います。If you could refer to page 1 of the handouts, the graph. これは自給率についての、60年以降の変化を示しているものです。This shows food self-sufficiency and the changes seen since 1960. 一番上のグラフがですね、これは金額を尺度とした自給率であります。結構高い、70% ぐらいあります。If you look at the very top line, this is based on the monetary value, the market value basis, and you can see at 70% or so, it's rather high. で真ん中の赤い系列がですね、これはカロリーベースの自給率で、現在4割と低い水準にあるわけです。And the line in the middle, in red, that's on a calorie basis, and at about 40%, it is rather low. でこれはいくつかの理由があるわけですけれども、この2つの自給率が離れていることにですね、実は日本の農業に強い分野とそれから弱い分野があることがいわば反映されていると、こう言っていいと思います。So there is this gap between the line at the top and the line in the middle, and there are a number of reasons for this gap. And you can say that it reflects both the strength and the weakness of Japanese agriculture. で問題は水田農業でありますけれども、で兼業農家が水田農業を支えてきたわけですけれども、その支えていた高齢者、昭和一桁世代の人々が今リタイアをする状況になっております。So the problem, as I said, is with the rice paddy, the wet cultivation of rice. And the people who have basically been the bearers of part-time farming on these rice paddies have been those born in 1925 to around 1934. We call them first digit generation of the Showa. And these elderly farmers are going to retire. ですから水田農業はですね、急速に人手不足に陥る可能性もございます。すでにそういう兆候は出てきております。So it could be that the rice paddy farming is going to very rapidly go into a shortage of farmers, and actually those signs are already seen. である意味でこれが水田農業にとってはチャンスという面もあります。In a sense, you could also say this is an opportunity for rice paddy type of farming. つまり高齢化によって農業をやめる方が増えてまいりますので、規模拡大とコストダウンが図られる可能性があるわけです。That means that elderly persons may decide to quit farming, and if that is the case, there is the possibility that the size of farms could expand and costs could come down. もう一度ですね、お配りしたグラフ、これ2枚目のグラフをご覧いただきたいと思います。So once again, if you could refer to page 2 of this graph. これはですね、お米のですね、コストとそれから規模の関係を示しています。This graph represents the relationship between the cost of rice and the size of cultivation. で規模が拡大するにつれてコストは急速に低下いたします。You can see that as the size of cultivation increases, cost will come down quite quickly. ただ10ヘクタールぐらいのところでだいたい横ばいになるという状況です。However, after about 10 hectares, you can see that the trend pretty much becomes flat. これを見ますとですね、これ稲作、お米の生産でありますけれども、生産調整減反のことを考慮に入れますと、10ヘクタールから20ヘクタール程度の規模が一つの目標になるのかなと思います。So, judging by this graph, we can say, and keeping in mind the production adjustment, that is reduced acreage that has been taking place, perhaps one target could be on the size of 10 to 20 hectares. ただ実際のですね、例えば稲作のですね、平均の規模は1ヘクタールです。However, the reality is that the average size of cultivation for rice is about 1 hectare.
したがって、10倍程度の拡大が一つの目標になるかなと思います。So we can say that one target that we can aim for is to expand the size of cultivation tenfold. 他方ですね、例えば酪農ですとか施設園芸のようなすでに規模の拡大がかなり行われている部門ではですね、それほど規模拡大の余地は大きくないと言っていいと思います。We can also say, on the other hand, that where there has already been quite a bit of size expansion, that there is not much room for further expansion, and I'm talking about fields such as dairy farming or greenhouse type of farming. ここで日本農業のですね、発展の一つの方向ということで少し違う側面からお話をしたいと思います。And now I'd like to think about the development of Japanese agriculture from a different perspective. 日本のように高い所得の社会ではですね、特に土地利用型農業についてある程度の面積を確保することが必要です。In a society which has high incomes like in Japan, I think that to an extent we need to secure a certain size of farms in the field utilization type of agriculture. ただ同時にですね、面積を拡大すると同時に、経営の厚みを増す戦略も大事だと思います。And at the same time as increasing the acreage, I also believe that it is necessary to see more depth in terms of the management of the farms. で、これにいくつかの戦略が考えられると思います。And here there can be a number of strategies taken. 一つはですね、水田農業、土地利用型農業と施設園芸ですとか、あるいは高級果樹、クオリティの高い果物の生産を組み合わせるようなやり方があります。For example, one way would be to combine the land utilization type of agriculture with, say, greenhouse farming or high quality, expensive types of fruit farming. もう一つはですね、農業の川下にある食品産業のビジネスを取り込んでいくことです。Another way would be to incorporate the downstream food industries, in other words, to diversify into those industries. これは民主党の政権が強調している6次産業化という方向とある意味で重なっています。And in a sense, this partly overlaps with what the DPJ is promoting, that is this sixth industry promotion idea. ただ6次産業化がですね、小規模の例えば高齢化した農家に実行可能だとは思われません。However, I would say this is not very feasible. The sixth industry promotion idea is not so feasible for the very small size farms as well as the aging farmers. ここでもう一度表を見ていただきたいと思います。3枚目の表をご覧いただけますでしょうか。If you could turn to page 3 of the handout. 今私農業からですね、農業の川下にある、食品産業、つまり加工ですとか流通ですとか外食への多角化が大事だと申し上げました。I just mentioned that one way forward could be for agriculture to diversify into the downstream food industries such as processing, distribution, and the restaurant. この表のですね、例えば2000年のところをご覧いただきたいと思います。If you could look to the right column, that is the year 2000. この年ですね、日本の飲食費の年間の飲食費の総額は80兆円でした。In the year 2000, the expenditure on food and drink in Japan was 80 trillion. で、この年のGDP が大体500兆でしたから、6分の1ぐらいになりましょうか。And the GDP for that year was about 500 trillion yen, so that's about 1/6. ですから飲食の産業というのはこの国でも結構大きなセクターであります。So we can see that the food and drink industry in Japan is quite a large sector. ところがですね、この80兆円の支出の行く先を見るとですね、農業水産業は2割以下です。So I mentioned 80 trillion yen of expenditure on food and drink, and if you will look at the breakdown, actually the amount for agriculture and fisheries is less than 20%. で、加工が3割、流通が3割、
それからレストラン、外食が2割という、こういう状況です。And processing or food manufacturing 30%, distribution 30% or so, and the dining out restaurants 20%. ですから農業の川下にはですね、付加価値を作り出すチャンスが随分大きく存在するわけです。So we can say in the downstream sectors there is an opportunity or a possibility that the agricultural sector can add value. それからもう一つですね、日本の農業あるいはアジアの水田農業を考える場合に重要な点を指摘しておきたいと思います。One more important point that I would like to mention about the paddy farming in Japan as well as in Asia. 私はしばしば日本の水田農業あるいはアジアの水田農業は2階建てのストラクチャーだと言っております。I often say that rice paddy or paddy farming in Japan and Asia takes a two-tier structure. これは図表のですね4枚目にごく簡単な絵を描いておりますのでご覧ください。And this is expressed very simply in the fourth page. 上の層は通常のビジネスの層と言っていいと思います。The upper tier is what we can consider the usual tier, the business tier. しかしそれだけでは成立しないのが水田農業であります。However, paddy farming cannot be viable with just this upper tier. 水田農業はですね、例えば農業用水路に代表される地域の資源、これの維持管理活動によっても支えられているわけです。In other words, in the case of paddy farming, there are things like waterways which need to be maintained for the community, and that aspect also has to be taken into consideration. これは村の中での共同の仕事として行われるわけですけれども、維持管理活動は共同の仕事として行われるわけですけれども、すでに農家の規模も随分開きが出てきている状況の中でですね、新しい共同の仕組みを作っていくことも大事だと思います。And so for the community, for the hamlet, maintaining these waterways is something that is done collectively as a communal activity. I mentioned that there was quite a disparity in the size of farm households, and so perhaps a new system, a new kind of structure is necessary. それではですね、今のような農業の現状を踏まえた上でですね、農業政策のデザインといいますかについて少しお話をしたいと思います。So that being the present state of affairs in agriculture, I'd now like to talk about the design of agricultural policy. でTPP がどうなるか、これはまだはっきりしないところがあるわけでありますけれども、国境措置あるいは国際環境が変わっていく、これに対する農業の適用のレベルを規定するのは基本的に2つだと思います。And I don't know for sure what will happen with regards to the TPP. What about the border measures, or what about the change in the international environment? I think that in that respect there are two ways to adapt. で一つはもちろん農業そのものの競争力のレベルであります。Well, one is to think about the competitiveness level of agriculture itself. でもう一つはですね、国際環境の変化、この影響を緩和しながら同時に競争力の水準を引き上げることにも貢献できる、そういう農政の組み立てだろうと思います。And the other is to structure agricultural policy so that it can contribute to the enhancement of the competitiveness of the sector, while at the same time trying to alleviate some of the impact of the changes in the international environment. ですから農業のそのものの力と農政の力とこういうことになるわけです。In other words, I'm talking about the strength of agriculture in Japan itself, as well as the capabilities that can be added by the agricultural policy design. で今後の農政の組み立て方についてはいろいろな論点がありますけれども、最大の論点は、次の点にあると思います。And with regards to the way agricultural policy should be designed, there must be many arguments and points of discussion, but let me mention what the biggest point is. それは
価格支持によるいわば消費者負担型の農業政策から、いわゆる直接支払いによる財政負担型の農政への転換、あるいは納税者負担型の農政への転換と言っていいかもしれません。ここが最大の論点になるだろうと思います。The biggest argument or this point of discussion will be, can there be a shift from agricultural policy where the consumer bears the burden through price support to a system where there can be a burden borne by the public finances. This means, in other words, the taxpayer would pay the burden instead of the consumer. And so it would be in the form of direct payments. この政策を考える際にもですね、土地量型農業と集約型農業はやはり区別して考える必要があると思います。However, when contemplating the policy in this direction, I think we need to distinguish the two types of agriculture mentioned earlier, that is the land use type and the intensive type of agriculture. で土地量型農業につきましては、まずコストダウンを図るということが前提になるかと思いますけれども、日本の条件の下でベストの状態、つまりコストが一番低い状態に到達したとしても、なお海外の農産物との間にはコストの格差が残ります。In other words, with regards to the land use type of agriculture, we're assuming that there will be efforts to reduce cost in this sector. And so, say this type of agriculture achieved its best status under the conditions in Japan. I'm talking, let's say we were able to realize the lowest cost for the land use type of agriculture. Even then, there would still remain a cost gap between the agriculture in Japan and the crops abroad. 集約型農業につきましては、日本の農業も結構コストダウンを図ってきております。As for the intensive type of agriculture, I think that quite a lot of cost reduction has been realized. しかしそれでもですね、海外の農産物と裸で競争することはなかなか難しい状況にあります。But even then, it is very difficult to compete with the agricultural products abroad on its own merits, so to speak. 例えば酪農ですけれども、これは随分規模拡大が実現されていますけれども、海外の乳製品とコストの面で競争することはなかなか難しいわけであります。For example, take dairy farming. The size of the farms have expanded, but even so, it would be difficult to compete on a cost basis with the dairy products abroad. 乳製品の中の場合には品質面での差別化、差異化をすることもなかなか難しいという面もあります。And in this field, it is also very difficult to differentiate in terms of quality. で、消費者負担型の農政から財政負担型の農政の転換ということはよく言われるんですけれども、これなかなか難しいと思います。And also this shift from consumer-bearing type to taxpayer-bearing type of agricultural policy, we often discuss this, but actually it is extremely difficult to realize. 少なくとも日本においてはですね、価格を維持する消費者負担型の農業政策は社会に比較的受け入れられやすい手法であったと、こういう言い方ができるかと思います。I think, at least in Japan, this way to maintain prices, that is, whereby the consumer bears that burden, that is, relatively speaking, easier to accept. で、関税率を仮にですね、引き下げたとしてですね、その代償措置として、ダイレクトペイメント、直接支払いを行うとしてですね、果たして国民はそのための追加的な財源の支出に同意するかどうか。So let's say the tariff rate comes down, and in compensation for that, let's say there are direct payments to farmers. Will the people of Japan be willing to take on this additional expenditure of public finance? おそらく2つの条件が満たされる必要があるだろうと思います。For that to happen, I believe that two conditions need to be met. で、一つはですね、消費者の負担が減っているということについての理解を得るということであります。
First of all, to gain the understanding of the people that the portion or the burden on the consumers will go down. もう一つはですね、財政の支出が、農業のコストダウンにもつながる形で使われること。したがって中長期的に見て国民負担の軽減に結びつくこういう形で、使われることだと思います。And the other condition to be met would be that if you take this direct payment method and the expenditures comes out of the public finances, then that should also be spent to reduce the cost in agricultural sector, meaning that over the mid to long term, the burden of the people will come down. So the people would have to be convinced of that. 直接支払いという手法についてもう少し踏み込んだ議論をしてみたいと思います。Let's take one more step further to look into this direct payment type of scheme. 関税の引き下げによるですね、農産物価格の低下が直接支払いで補填されるとすればですね、出どころは違うものの、農業生産者はですね、単純化しますと従前通りの所得を維持することが可能になると言えます。If the tariff does come down and the agricultural products prices do fall, then there can be a compensation to the farming households through direct payment scheme. That means for the individual farmers, well, the source of the money coming in might be different, but they would receive the amount that they had in the past. So simply, this is an oversimplification, but simply put, that would be the case. けれども農産物の流通ビジネス、特に農業協同組合、農協のビジネスのボリュームが圧縮されることはこれは確実であります。So that is on the part of the farmers. However, if we think about the distribution of the farm product, the crop, then we can also say for sure that the volume of business handled by the agricultural cooperatives will be reduced. そうしますと、例えばパーセンテージで徴収している手数料の額は、農協に入る手数料の額は小さくなります。So if that were to be the case, the amount that the agricultural cooperatives take in the form of a commission, a percentage on what is supplied to the agricultural cooperatives, that income would fall. ですからこういう直接支払いの問題を考えていきますと、農業者、農業系の利害と農業協同組合、農協の利害が必ずしも重ならないということが、ある意味では浮き彫りにされるわけであります。So if we think about the direct payment scheme, another problem that comes to light is the fact that the interest of the farmers, the farm management, and the agricultural cooperatives may not necessarily overlap. 農業に依存するところの少ない都市部の農協には問題はありません。I don't think there are so many problems for the agricultural cooperatives in the urban areas or the relatively city areas because the dependence on agriculture is relatively small. したがって直接支払いということを構想するとすればですね、特に農業地帯の農協の経営問題も視野に入れておく必要があるだろうと思います。So if we are to go to a direct payment scheme, then we also need to keep in mind the management of the agricultural cooperatives in the actual agricultural areas. それから直接支払いという形をですね考えていく場合にですね、品目によってかなり事情が違います。Also, when we consider this direct payment scheme, we must also take into consideration the fact that depending on the item, situations differ. ですね、お米の問題はですね、難しい、特に政治的に非常に難しいわけでありますけれども、政策の組み立て方としてはある意味では単純であります。
We can say with regards to rice, yes, politically this is a very difficult issue. However, in terms of designing the policy, maybe it is not so difficult. で、複雑でしかも難しいのはですね、例えば乳製品向けの生乳、あるいは麦についてどういう状況が生じ、またそれにどう対処するかということであります。So what would be more difficult and complicated is, for example, when you think about the supply of fresh milk for the dairy industry or wheat. What kind of situation would these sectors find themselves in, and how are we to respond to it? 生乳もですね、飲用乳向けのものとですね、バターとか脱脂粉乳とかそういった乳製品向けのものを区別して考える必要があります。In other words, for the raw milk, we have to separate the milk that is drunk fresh and the milk that is used for butter and other kinds of dairy products. つまり加工されて、あるいは二次加工されて消費者のもとに届くタイプの農産物に関する政策が非常に難しい問題を持つことになると考えられます。In other words, the difficulty lies in those products that are processed, or sometimes they go through secondary processing too, and then reach the consumer. So these are more complicated. 例えば麦について、関税の率が下がることによって価格が下がると。でそれについて直接支払いで補填をするとします。Let's take wheat. Let's say the tariff rate goes down, prices will go down, so there will be compensation in the form of direct payment. そういう状況の下で麦を作っている農家は従前通りの所得が得られるということがあるかもしれません。Under that scenario, perhaps those wheat farmers will be able to receive the same income as before. しかし、レベルの高い経済連携の下ではですね、小麦の関税ももちろん下がりますけれども、小麦粉の関税もゼロになり、あるいは小麦粉を加工した二次製品の関税率も下がるという状況が生まれます。But in this era of advanced economic partnerships, we have to also consider that when the tariff rate for wheat goes down, tariff rates for flour and other secondary processed goods will also come down. で農家は生き残ったと。しかしその農家が生産した小麦あるいは生乳を、供給しようとしたその製粉メーカーとかですね、乳業メーカーが経営が持たなくなっているというこういう状況もあり得るわけであります。So it could be possible that although the farms might survive, the products that they supply to the, say, if it's wheat, then the flour millers, or if it's fresh milk, the dairy manufacturers, they might not be able to survive. 10日ほど前だったと思いますけれども、日本乳業協会が TPP に対しては今の段階では賛成できないというこういう見解を表明されています。I think it was about 10 days ago that the Association of Japanese dairy producers said that at this point in time they could not agree to the TPP. でこれは例えばですね、北海道の経済団体がやはりTPP に関してネガティブなあるいは反対の姿勢を取っているということとも相通じるところがあります。And perhaps there is a connection here with the fact that the economic business association in Hokkaido has also indicated its negative stance or its opposition to the TPP. で日本の中で食品製造業はですね、地方に密度が高く立地する産業であります。In Japan, in terms of the food manufacturing industry, they tend to be sited quite densely in the rural regions outside the big cities. で食品産業というのはですね、比較的安定した雇用機会を提供していると言っていいと思います。
Also, we can say that the food industry provides, relatively speaking, a stable employment. あんまり儲かりませんけれども。Maybe not so much profit, but stable employment. 最後にですね、WTO のドーハラウンドとの関係について一言申し上げておきたいと思います。Lastly, let me just touch a little bit on the WTO Doha round. 現在膠着状態にはありますけれども、ドーハラウンドの動向にも私ども非常に注意を払っておく必要があると思っております。Right now, the negotiations seem to be rather stalemated. However, we also need to be mindful of what is happening in that respect. で特にですね、直接支払いというような政策を仮に設計していくとするとですね、WTO の協定の中では黄色の政策アンバーボックスのポリシーとの整合性について注意を払う必要があるかと思います。If we are to design a direct payment type of scheme, we have to also be mindful of the WTO agreement because it would be necessary to be consistent with the so-called amber box policy. 現在生産刺激的な助成策というのは基本的に、削減するあるいはやってはいけないということになっております。At the present time, those kinds of subsidies measures to stimulate production are either not allowed or they need to come down. でここは私個人の見解であり、あるいは食料を輸入する国々の方に多分共感を得ていただけるんではないかと思う点でありますけれども。Well, the following is my personal view, although there may be agreement by some of the food importing countries. ですね、生産刺激的な農業支援策についてもですね、あるレベルまではですね、認められるということがあっていいのではないかということであります。In other words, I feel that to a certain extent, to a certain level, I think that those agricultural support measures that stimulate production should be tolerated. 農業の保護政策については、例えば途上国からも先進国の農業保護政策については途上国からも批判があるということは承知しております。And we also know that there are criticism raised by developing countries towards the agricultural protectionist policies. ただ農業の保護政策もですね、いわばミニマムの供給力を確保するための保護政策とですね、それを超えたところで過剰に講じられている保護政策というものは区別すべきではないかというのが私の考え方であります。But it is my idea that there needs to be a clarification between the protectionist policies that try to meet a minimum supply level against those that are excessive. TPP の交渉参加の問題についてどういう結論が出るかということが、今の時点でははっきりしないわけでありますけれども、conclusion about participation in the TPP negotiations is not clear right now. しかし仮にですね、公共措置が大きく変わるということになるとすればですね、新しく国内の政策も組み立て直す必要があるわけです。However, if there is going to be a change, great changes in the border measures, then of course domestic policies also need to be revisited. だからその場合もですね、国際的なルールとの、整合性といいますか、これに留意しながら、場合によってはですね、国際的なルールの日本から見て改善を働きかけるということも必要になるかと思います。So in that case, we would need to be mindful of the consistency with the international rules, and it might be necessary in some cases for Japan to try to make efforts to improve or to modify those international rules. 私のお話は以上で終わらせていただきます。どうもご清聴ありがとうございました。So that ends my presentation. Thank you very much.